Ndabaramukije nongera nambaha ikaze nshuti namwe bagenzi mukurikira inkuru n'ibiganiro ducisha kuri ino shene yanyu hano yacu ya YouTube Shiramatsiko TV, n'umwanya w'ibigezweho kuba biriko biragarukwako cane irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko twama twabikoze tubashikiriza amakuru aba ariko aravugwa cane irya nino mu bisata bitandukanye, aho tubashikiriza ayaba ariko aravugwa muri politike, bivugwa mu mutekano, bivugwa mu biraba n'agateka kazina muntu, mu ntwaro ibereye ndetse n'ibindi vyose muba mwanyegejwe n'amakuru amwe namwe ubutegetsi bw'u Burundi butabushaka yuko dushira ahabona bivanye n'ibiterasoni bibandanya gukorwa n'ubu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Muri kano kanya turaza kugaruka ku makuru ahambaye cane kandi anateye ubwoba ku vyabereye mu gikorane cari catunganijwe n'umuryango wa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ni igikorane kiriko kiravugwako vyinshi, aho na bamwe mu basendede FDD bariko bariyamiriza ivyaranze iki gikorane, aho bavuga yuko aho bigeze abarundi bakagombye guhagurukira rimwe maze bakikurako Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko aruhishije abarundi muri kino gihe kandi akaba yarajeje no kubicira umugambwe CNDD FDD. Ngo Perezida Evariste Ndayishimiye kuri ubu ngubu babona yuko ibintu vyose vyamuhereyeko, kuri ubu ngubu amatora y'umwaka uza aramuteye ubwoba kandi aramuraje itiro, bivanye nuko yahejeje kubona yuko n'abasendede FDD bamukuyeko amaboko. Muri ano makuru turaza kugaruka kuri vyinshi biriko biravugwa kuri iki gikorane ndetse n'ibintu bidasanzwe biteye ubwoba vyabaye mu minsi y'aya masengesho y'umukuru w'igihugu. Ni amasengesho yaranzwe no guhatirwa kuyajamwo, kwegeranya amahera ku banyagihugu ku nguvu, aho kuri ubu ngubu na bamwe mu bategetsi bakomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi babona yuko ibikorwa na Perezida Evariste Ndayishimiye atari ibintu vyari bikwiye, aho bamwe n'abandi babona yuko igihugu capfuye kubera kubura umukuru w'igihugu. Muri ano makuru turaza kubabwira ubutumwa buteye ubwoba buriko burahabwa Perezida Evariste Ndayishimiye muri kino gihe himirije amatora, aho umwanya n'umwanya mushobora kumva ko Perezida Evariste Ndayishimiye ahuye n'ikintu kidasanzwe, bivanye n'amakuru tugenda twegeranya mu masoko yacu atandukanye. Kano kanya rero tugira ngo tugaruke ku vyabereye muri icyo gikorane ndetse n'ingene bamenye mu basendede FDD ndetse n'abandi barundi batandukanye bariko bariyamiriza ibikorwa na Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe abarundi muri kino gihe bari mu bibazo bitandukanye vy'ubutunzi, mu gihe inzara iriko irazura inzara, mu gihe biboneka yuko Ndayishimiye mu myaka 6 iheze atana kimwe yakoze usibye gushinyaguriza abarundi ko we ivyankenerwa afise amastoke, gutyo ko atamenya akababaro k'abanyagihugu, aho bamwe mu banyagihugu bariko baribaza ingene Ndayishimiye yoba yarasubiye ngo gutorwa ngo yusubiye kubarongora. Kuri ubu ngubu bikaba biriko birabagaterera nzamba. Muri kano kanya tuza kubabwira ishavu rikomeye cane rifiswe n'abarundi ndetse na bamwe mu bategetsi babona yuko ibintu vyayangaye. Vyose nyine tugiye kubigarukako. Ino nkuru twaguteguriye, nimba utarafyonda kuri sabone canke se subscribe wabanza ugafyondako kugira ngo uzurabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri ino shene yanyu arino yacu ya YouTube Shiramatsiko TV. Ndasubiriye kubahereza akaze kuri aya makuru rero yo kuwa 22 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2026. Muyinga amasengesho y'umukuru w'igihugu yaranzwe no guhatirwa kuyajamwo no kwegeranya amahera ku nguvu ku banyagihugu bigorewe, inzara iriko irazura inzara. Tuyutse yuko Muyinga kuwa 19 Ruheshi umwaka 2026, mu gihe ryerekanwa nk'ikoraniro rikomeye ryo gusenga no gukengurukira Imana, amasengesho y'umukuru w'igihugu yabereye Muyinga mu ntara ya Buhumuza mu buraruko bushira ubuseruko bw'u Burundi, ariko aravugwa ko vyinshi cane abanyagihugu, abakozi ba leta, abadandaza mbere n'abanywanyi ba CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi bavuga ko bategetswe gutanga intererano bagategekwa kwitaba ico gikorane mu buryo babona ko ari igitsure. Mu gihe igihugu kiri mu ngorane z'ubutunzi, iki gikorwa kiriko gitera agashavu kwifadika no kutatahura ku bantu benshi mu burere butandukanye bw'igihugu. Bibutse yuko kuva hatangujwe
hatangajwe ko hazoba amasengesho y'umukuru w'igihugu, bivugwa ko habaye isekeza rikomeye ryo kwegeranya abantu mu makomine, ibisata vya leta, amashure, amavuriro n'ibitaro no mu mashirahamwe yo mu kibano. Kubw'amasoko menshi yavuganye na SOS Media Burundi dukesha ino nkuru, ubwo butumwa bwoba bwatanzwe ku munwa biciye ku bajejwe intwaro na politike ndetse muri ako karere. Kubw'amakuru yegeranijwe, imiryango yo mu micungararo yasabwe gutanga amafaranga angana n'ibihumbi 2 vy'amarundi ku rugo. Abigisha n'abandi bakozi bo mu rwego rutoya basabwe gutanga ibihumbi 5 vy'amarundi ku muntu. Abayobozi b'amashure, abajejwe intwaro hamwe n'abakozi bamwe bamwe bo mu nzego za leta batanze hagati y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 20 vy'amarundi. Bibabaza abo banyagihugu bavuga yuko bigorewe n'umurya agashara kabo kari gasanzwe ari ak'intica ntikize, bakibaza ukungene Ndayishimiye ari we agomba guhabwa amafaranga mu gihe umushahara wiwe yawurwije inshuro nyinshi kuva muri 2020. Kuri ubu ngubu abandi bakozi ba leta bakaba bariko bararira ay'ikivumvu. Abadandaza, abakora ibikorwa vy'ubudandaje hamwe na bamwe mu bashizweho kw'itegeko shikiranganji bategetse gutanga hagati y'ibihumbi 50 n'ibihumbi 100 vy'amarundi. Biriko birababaza aba bose canke mbere ayarenze bivanye n'ubushobozi bwabo. Inzego za leta zitandukanye harimwo amavuriro n'amashure nazo nyene ngo zagize uruhara muri ivyo bikorwa vyo kwegeranya intererano ku gahato. Mu ntwaro mu gihe umutwaro mu gihe c'ingorane z'ubutunzi muri kino gihe mu Burundi. Ributse yuko izo ntererano zisabwa mu gihe abarundi benshi bariko bahura n'ingorane zijanye n'ubuzima buguma busubira inyuma cane, ubuzima buguma buzimba, ibura ryisubiriza ry'ibitoro n'ibindi vyankenerwa, n'igabanuka ry'ubushobozi bwo kugura ibintu biraremera cane imiryango muri kino gihe c'ubukene. Imiryango myinshi ntigishobora kumara ukwezi iyo yongeye gusabwa gutanga amafaranga y'ibikorwa nk'ibi. Biba umutwaro wiyongereye kandi ugoye kwihanganira, niko umwe mu banyagihugu bo mu buseruko bw'igihugu yabwiye SOS Media dukesha iyi nkuru. Kubw'amasoko menshi rero si abanyagihugu basanzwe gusa bashavuye, hari n'abanywanyi ba CNDD FDD umugambwe uri ku butegetsi bagaragaje agashavu ku bijanye n'amafaranga basabwe gutanga hamwe n'amahera yo kuja i Muyinga. No mu bagumyabanga abanywanyi ba CNDD FDD harabona ko amahera asabwa arenze ubushobozi bw'abanyagihugu muri kino gihe, niko isoko ryo muri ako karere ryemeza. Kwitaba vyari bigoye kwirengagiza. Uretse intererano z'amafaranga, imirwi myinshi y'abantu yaregeranyijwe kugira ngo yitabe ivyo birori. Abigisha, abakozi ba leta, abadandaza, abategetsi, abanyeshure barangiza amashure, abashaka akazi n'abanywanyi b'amashirahamwe yo mu micungararo bari mu bantu bahamagariwe kuba mu mirwi irungikwa i Muyinga. I Muyinga umwe mu bigisha yavuganye na SOS Media Burundi yigana ko habaye agahato kataboneka ariko kariho, nta tegeko ryanditswe twahawe, ariko umuntu wese yarazi ko yategetswe kuhaba. Benshi bahisemwo kugenda kugira ngo ntibagiranire ingorane n'ababarongoye, niko asigura. Mucankuzo, umukozi wa komine yavuze ko yitavye ibirori atabishaka. Badusavye ko dutanga intererano kandi tukitegurira urugendo. Abatinya canke abagaragaza amakenga baguma bibutswa, niko amenyesha. Igisuru, umudandaza yavuze ko hari icuka c'agahato. Iyo bakubwiye gutanga uratanga, kwanka bishobora kugira ingaruka ku bikorwa vyawe, niko ashimangira. Ibutaganzwa, umwe mu bashaka akazi yavuze ko yagizweko igitsure n'abantu benshi.
no mu miryango no mu mirwi y'abanyagihugu abanka kwitaba baradomwako urutoki niko yigana. Ibitenge vy'ubumwe nk'uko vyemezwa n'abitavye ivyo birori, ibitenge vyatanzwe n'ibiro vy'umukuru w'igihugu vyarahawe abari bahari kugira bibe imyambaro y'ibirori. Aho vyabereye ivyo bitenge vyaboneka ari vyinshi kandi vyafashije gutanga ishusho y'ubumwe yifujwe n'abateguye ivyo birori, ariko inyuma y'ukwerekana ubwo bumwe abari muri ayo masengesho bavuga ko ari akababaro kadasanzwe. Benshi baje kubera agahato atari ukwemera kwabo, niko umwe mu bitavye ivyo birori yavuze asaba ko atomenyekana. Agacerere n'ubwoba bwo gushinga intahe. Amasoko menshi kandi avuga ko abantu bagize uruhara mu kwegeranya amahera babujijwe gutanga icanditswe cemeza ko bahaye amahera y'intererano yasabwe. Kubw'izo ntahe rero, intonde z'abatanze intererano, inyandiko zerekana amafaranga yegeranijwe vyoba vyabitswe mw'ibanga ridasanzwe. Ariko ivyo vyose nyene ntivyashoboye guhinyuzwa mu buryo bwigenga. Abantu barabivugana hagati yabo ariko bake nibo bemera kubivuga hejuru. Ubwoba buracariho cane, niko isoko ryo mu nzego z'intwaro rimenyesha. Ku benshi mu babikurikiranira hagufi, ibi biriko birakomeza icuka co kutizerana mu nzego za leta no mu mubano y'abanyagihugu. Isengesho mu gihe c'icuka kibi ca politike c'ubutunzi. Ico gikorane cabereye i Muyinga gihuriranye n'imyaka 6 irangiye umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ari ku butegetsi. Muri ico gihe igihugu caranzwe n'ingorane nyinshi z'ubutunzi, harimwo ubukene bw'isubiriza bw'ibitoro, bw'amafaranga y'agaciro n'ubw'ibintu vya nkenerwa, ndetse n'ingorane z'inyinyurana hagati mu butegetsi bwa CNDD-FDD mu buryo budasanzwe. Kuri ubu ngubu igisoda kitacyumvikana na Perezida Evariste Ndayishimiye, kugira Ndayishimiye yatoye ingingo yo kuba yafonda ikindi gisoda gishasha kigizwe n'imbonerakure ndetse n'ubwoko bumwe kugira ngo kizomufashe kumurwanirira, kuko abona yuko ibintu vyamukomeranye. Inyinyurana rikomeye cane hagati yiwe n'abandi bategetsi batandukanye, harimwo umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyani Ndikuriyo, Gervas Ndirakobuca arongoye inama nkenguzamateka, umukuru w'igisoda c'Uburundi General Prime Niyongabo, ndetse n'abandi bategetsi batandukanye batakirya umunwa mu kwerekana yuko batakimushigikiye, kubera ko babona ko nawe nyine gutorera inyishu ibibazo bihanze abarundi vyamutaye kuwa amazi, ndetse no kubohera amaboko imugongo bamwe mu bategetsi baba bashaka yuko ibintu bihinduka, maze amategeko akava ku mutambukanyi wiwe, maze agasubiza ibintu irudubi, nk'uko bamwe mu bategetsi babandanya biganira amasoko yacu. Babikurikiranira hagufi benshi bo mu gihugu no mu mahanga bavuga ko Burundi buriko buraca mu bihe bikomeye vy'ubutunzi, naho ubutegetsi buguma butangaza imigambi yo kuzamura no gukomeza ubutunzi. Vyongeye, amashirahamwe menshi aharanira agateka kazina muntu avuga ko uko ibintu vyifashe mu gihugu biguma birushiriza kuba bibi. Bavuga cane cane vyerekeye ubwicanyi bwateguwe, abantu baburirwa irengero, ibikorwa vy'ihonyabwoko n'itotezwa, hamwe n'ibiziga biguma bitorwa vy'abapfuye mu bice bitandukanye vy'igihugu, kwibwa amatungo n'ibindi vyinshi vyemezwa nko guhonyanga agateka kazina muntu. Isozerwa ry'ibirori no kubandanya kunegura. Ivyo birori tubibutse yuko vyarangiye nyine kuri uyu wa gatanu mu cuka c'amasengesho no kwiyumvamwo ukwemera, ariko kunegura ayo masengesho kwabandanije kurwira mu burere bwinshi bw'igihugu. Ico gikorane cerekana uruhagarara rubandanya hagati y'amajambo yerekana ubumwe bw'igihugu n'ukuri ko ku rubuga hamwe mu gihugu kirangwamwo ubukene
mu cibano no mu bijanye n'ubutunzi ndetse no kutumvikana cane cane hagati y'indongozi ndetse n'abategetsi bakomeye. Ico cuka bavuga yuko bamwe babona yuko kigiye kuvyara ibintu bikomeye cane no mu gihe himirije amatora, mu gihe abategetsi benshi hamwe na bamwe mu CNDD FDD batumva ingene Neva yasubira kurongora igihugu c'u Burundi, no mu gihe imyaka 6 iheze babona yuko ataco yigeze amarira abarundi usivye kubandanya kuryana na bamwe mu bafatanije urugamba ndetse no kwica umugambwe CNDD FDD, uko bamwe mu bari muri uwo mugambwe babandanya babivuga, aho abageze bavuga yuko abarundi bakagombye kwibyukiranya maze bakereka Ndayishimiye ko batakimushaka, maze hakaboneka uyundi mutegetsi ashobora gutwarira abarundi kumwe ndetse akagarura n'ituze ndetse n'agahuza n'abana b'u Burundi batatanye muri kino gihe ibintu vyayangaye muri iki gihugu, bakaza bagafatanyiriza hamwe kubaka igihugu cabo ndetse bagatanga n'ivyiyumviro bikomeye bisumvya ibiriko biratangwa na bamwe mu bashaka gutoba igihugu. N'amakuru menshi tuba turiko turegeranya mu kandi kanya turaza no kubabwira ibindi vyinshi cane. Turakengurutse cane kuri mwe mwese mwaduteze yompi kuva mu ntango gushika ku musozo. Ivyiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.